Ach cuideachd, anns an t-seann aimsir an sin bha tòrr ròin mun na h-Eileanan Flannach. Mar a bha timcheall seo fhèin, 's bhiodh iad a' toirt às na ròin agus ga leaghadh. 'S bhiodh iad a' cur spàin no dhà dhan ola sin air fad air a' chruidh. Agus bhiodh iad a' cleachdadh an ola sin airson smiuradh nan caorach. Agus bha iad ag ràdh gun robh e anabarrach math dhan chrodh, gum biodh gleans anns a' chalg aca leis an rìonach, nam biodh iad faighinn pailteas dhen sin air an fhadar. Agus bha iad ag ràdh gun robh e math dhan daoine, ola ròin. 'S e ola èisg a th' ann. Tha ola nan ròin, tha barrachd ann de dh'ola èisg na th' ann de dh'ola feòil. Agus tha na leaghaichean ag innse dhuinn an-diugh gu bheil ola èisg anabarrach math do dhuine. Agus bhiodh iad bliadhnaichean mòra dh'èigh ann is gum biodh ola ròin a-staigh airson cungaidh an leigheis, airson biadh dhan a' chrodh 's biadh dhan daoine. Agus bha iad a' dèanamh an fheum sin dheth. Ach 's fhada bhon uair sin, chan fhaodadh iad sin a dhèanamh an-diugh.